Yakap pa kita, tatay. Uwi tayo. Ito na. Good luck. Timer ready. Rambo na to. Lahat ng kategorya. Give it 5 on the board. All categories na to. Timer starts now. Tao. Bagay. Bagay. Sa bahay. Sa kusina. Sa salas. Sa bedroom. Sa banyo. Sa labas ng bahay. Sa loob ng bahay. Yakap na yakap pa. Kisa si tatay. Sinusuot. May sapatos. Sarap na. Tao. Bagay. Hayop. Hayop. Lumilipad. Lumilipad. Win. Nay. Nay, halika, Nay. Nay, bilis. Nasa zoo. Ilan yung apat na ba? Zebra. Sabi tatlo. Elefante. Galing pala ka lang kung ano, para kay Mama. makuon. Unggo. Nasa zoo. Galing nga.